Bon, azul fell-awen, bɣiɣ ad xedmeɣ la chanson, amek s-yeqqar, nfas nfas. Ixdem tura kamera. Bon, ad tt-id-nessi di lmanche, anda ad teẓrem amek ad tt-nesric. Amek yeɛni steɛmil folklore. Ur tettut ara kan s lpartaj, ay atmaten-nneɣ. Les amis-nneɣ, les j'aime, les commentaires, ẓram amek. Lukan ttwalin des vidéos di la chaîne akkin, d ijdiden ɣer-neɣ, ad nxedem l'abonné bac ad sen-d-yettaweḍ lejdid à chaque fois. Ma d la chanson-agi, les notes-nnes, sittent cwiya, puisque xemmeɣ-tt tikkelt-nni iɛeddan, xemmeɣ-tt di la vidéo-nni, kecmet ɣer la chaîne ad tafemt. Tafem la vidéo, bɣiɣ akka ad tt-id-kkseɣ. Ur tettut ara. Fhem tura? Ihi ar tikkelt nniḍen, di la chanson nniḍen, nsi amek la d-nesnerri akka folklore neɣ berwali. Lmuhim, l'essentiel di la chanson nniḍen. Aywa, ur tettut ara, neǧǧa-yawen-d lehna tikkelt nniḍen, ncallah.